Kodi mmadziwa kuti pali tchimo limodzi limene Mulungu sakhululuka? Ndipo tchimo limeneli ndi tchimo lotani? Ambiri sitidziwa za chimenechi. Ndipo ngati mufuna mukamvetsetse kwambiri zokhuzana ndi tchimo limeneli, mukawerenge Mateyu chapter 12 kuyambira verse 31. Akunena kuti chamwano china chilichonse kapena tchimo lililonse limene munthu azachimwe lizakhululukidwa. Akuti kaya uzanenera zoyipa zina la Mulungu uzakhululukidwa, kaya uzanenera zoyipa zina la Yesu uzakhululukidwa, koma wina aliyense wopanga chipongwe Mzimu Woyera sazakhululukidwa. Kutanthauza kuti pali tchimo limodzi limene Mulungu sakhululuka. Tchimo limeneli ndi lonyozera chimene Mzimu Woyera ukukulankhula kapena kuupangira mwano Mzimu Woyera. Kodi nchifukwa chani Bible limene kuti tchimo limeneli Mulungu sazatikhululukira? Let me explain. Mundimvetsetse ndi makutu auzimu osati athupi. Kodi pamene mawu a Mulungu akulankhula kuti tchimo limeneli Mulungu sazakhululuka kutanthauza chani? Tanthauzo lake ndili, for example iweyo ukuyenda mwina ufuna ukapanga choyipa, then Mzimu Woyera umakulankhula ukukusapite basi iweyo kumanyozera handipita, kumanyozera handipita, koma chonsecho ndiwe wopemphera ufuna ukachimwe, kenaka Mzimu Woyera uja ukulesa kuti usapiteko kumeneko, iweyo kupanga mwano kwa Mzimu Woyera osamvera ndikupita, kupezeka zoti mwina mwatsoka iweyo ndikufera malo ati amene aja. Ukafa malo amene aja iweyo ndi direct ku Gehena. Mulungu sakatengera kuti pamene unali ku dziko lapansi unali kaya mbusa, unali kaya prophet, unali kaya mkhristu, kaya unali ndani, koma as long as iweyo wafa Mzimu Woyera utakuchenjeza, as long as iweyo mwina wafa utachenjezedwa kuti malo amene ukupitawo kapena zinthu zimene ukuchita zosakhala bwino, Mulungu sakakukhululukira. Ndipo Mulungu sakaona kuti uyu anali mbusa wanga amachokera ku church, atachoka ku church amapita ukapanga nyasi, anafera ku nyasi kumeneko ndimukhululukire iya. Ifaya kama tanthauza kuti wina aliyense onyozera chimene Mzimu Woyera ukulankhula sazakhululukidwa. Ndipo ukamwalira Mzimu Woyera Mulungu sazatengera kuti unali ndani. So abale okondedwa, Mzimu Woyera ukamatichenjeza kuti ukukusapite ichi usachite, tumvere, chifukwa tikhoza kukhala Khristu koma ngati tafa pamene Mzimu Woyera kutichenjeza ife osamva ndikufera mchinthu chimene chija, tidziwe kuti ufumu wa Mulungu sitikauona. Ifeke tikapita kuchani ku Ezekieli akunena kuti mwina munthu wina amapanga zoyipa ndikusiya zoyipa zija ndikupanga zabwino ndikumwalira, kenaka wina so mawu a Mulungu akunena kuti zilibe ntchito kuti munthu amapanga zabwino ndikupezeka zoti akuti apange choyipa ndikufera komweko. Akuti Mulungu azangomuweruza munthu uja pa tchimo limene waferalo, ndipo Mulungu sazawerengera kuti munthuyo ankapanga zabwino bwanji, kaya ankapanga zachifundo, kaya ankatumikira, kaya ankatani. Mulungu sazawerengera zimenezo. The same munthu amene amapanga zoyipa zija ndikuzisiya ndikuyamba kupemphera ndikumwalira, akuti Mulungu sakawerengera zoyipa zimene amapanga zija, koma akamuweruza malingana ndi chinthu chimene wafera mocho. Chifukwa chake unena kuti amene akunyozera Mzimu Woyera sazakhululukidwa, chifukwa Mzimu Woyera ukamakuchenjeza iwe nafera mu uchimo, Mzimu Woyera utakuchenjeza, kaya unali mbusa umachokera ku church then umapita kokachimwa wakafera kumene kucha, Mulungu sazakukhululukira. Mulungu azangokuweruza pa chimene wafera chicha. So tisamala ana Mulungu akudalitse. Amen.